Asif, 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 asif. I yuɛer beṭṭu n bessif. Iruḥ meskin, iruḥ meskin. Yeǧǧa-d mmi-s ur t-yessin. Iruḥ meskin, iruḥ meskin. Ad yerku seddaw tmedlin. Iqerḥ-iyi wul-iw. Mmektaɣ-d. Ass amezwaru deg i tt-id-mlaleɣ, tettreqriq amzun d lfanus. Qqimeɣ kan ttweḥḥideɣ, ttmuquleɣ deg umkan-iw yeččenčen nnaqus. Ih, meẓẓiyit, ur ssineɣ ad s-hedreɣ. Tefhem, tefka-yi-d afus. Deg wass-nni ar ass-a, ttwazedɣeɣ, lexyal-is yid-i yettnus. Yewweḍ-d wass wis sin. Tserreḥ-d i umzur-is, tewwi-yi-d abrid n tala. Abeḥri ihubb-d agruɛ-is. Teǧǧa-t ur d-tecliɛ ara. Tewwi-d tacmuxt gar ifassen-is, ɣef tama-s terra lfuḍa. Aɛeqqa n tissent gar wallen-is, yefka ṭṭiyas di lqaɛa. Tḥukk tagelzimt ɣef tqemmuct-is, tɛelleq-d tamenguct n lfeṭṭa. Tmuqel ar tedmarin-is, tecmumeḥ-iyi-d s teḍsa. Yewweḍ-d wass wis tlata, tenna-yi: Ṣṣellaḥ ar d ak-ggalleɣ, s Ṛebbi ar d ak-ɛahdeɣ, alamma tferq-aɣ lmut. Yid-k i bɣiɣ ad imɣureɣ, deg Ṛebbi kan i bɣiɣ ad mmteɣ. Gar ifassen-ik kan i yeẓid lqut. Asmi ara imɣureɣ cabeɣ, ggugmeɣ neɣ ɛuẓgeɣ, ṣṣut-ik seddaw tmeẓẓuɣt ad t-ḥerzeɣ, akken d netta ara tessumut. Imi sliɣ i lxir-agi, bdiɣ la ttergigiɣ, iḍ kamel ur gineɣ ara. Lqaɛa Ṛebbi ur yi-tebbi ara. Ḥusseɣ idmaren-iw llin am sin lelwaḥ. Lxaṭer-iw yellan yeqlaleḥ, yuɣal yertaḥ. Udem-iw yellan yeččeḥ, yuɣal yennecraḥ. Ma d ul-iw yellan yejreḥ, ah, acḥal yefreḥ! Ccaḥ! Ndwaxeɣ. Ad qqimeɣ. Ma tessehbel-iyi? Ala, d tiderwect kan i drewceɣ. Mačči kif kif. Non, non, non. D tabizut tamezwarut ay at Ṛebbi. Ul-iw yesker. Yesker wul-iw. Dɣa rriɣ-tt i yiḍes. Ttafeɣ ɣer-s. Wallah. Awa iḍes d zzhu. Tikwal nerwa acali, ṣub ɛawed ali. Nerwa ḥewwes d urewwes, anida tella tiremt n tumert ad tt-neḥweṣ. Nniɣ-as ihi am akka, ad tt-rreɣ d iḍes, alamma yebɣa waggug ad d-yeɛḍes. Tura mi yi-tḥemmel, anef-as i wasif ma yebɣa ad yeḥmel. Kečč d nniya. Wer teɣleq, wer tdummen. Wer yeɣri uyaziḍ ṣṣbeḥ, wer tqeɛɛed akk tmurt, wer tseggem. Wer d-yecrureq yiṭij ṣṣbeḥ. Lunǧa, tura mi lliɣ nekk yid-m, ayen nniḍen akk d asqucceɛ. Ad k-ixzu Rebbi a cciṭan! Yuli wass, d tafrara. Lemmer ad t-id-mmagreɣ, d acu ara s-iniɣ? Amek ara xedmeɣ? Yerna asefru-nni i yi-d-tefka iḍelli d agertil, d abiɣ. Ilaq, ilaq ad as-rreɣ ṣṣerf. Ilaq ad as-rreɣ ṣṣerf. Meɛna, acu kan ur ssineɣ ara ad ssefruɣ. A Sidi Rebbi, amek i d ara teḍru? Neɣ a Sidi Ɛebdelmumen. A Sidi Ɛebdelmumen, di leɛnaya-k, ma ur iyi-d-terriḍ d Si Muḥ Umḥend, xersum d dqiqa kan. A Sidi, awiɣ asefru, terriḍ-iyi-d akken lliɣ. D ṭṭlah. Amek? Acu? Ur tfehhmeḍ ara tamaziɣt? Acu tutlayt i tebɣiḍ ad k-t-id-iniɣ? Ah bon? Ad k-seqsiɣ. Ini-yi. D kenwi i d aɣ-d-yufan da? Nekni nufa-tt-id nettat da, d tagi i d aɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. D tagi i d tifinaɣ. Nefra-tt? Non. Ihi jmeɛ limin-im akka, ula d nekk ma tesliḍ-as. Ma ulac tamaziɣt, ulac, ulac. Acu kan, mazal ttrajuɣ. Aha di leɛnaya-k. Neɣ terfiḍ? A Sidi Ɛebdelmumen. Lḥaṣun, ad uɣaleɣ ɣer yiḍes-iw. D ddwa ḥellu. Ihi, bonne nuit. Acu a Sidi Ɛebdelmumen? Ah, ih. Bisous. I nekk tura dagi ara qqimeɣ am win yettrajun Rebbi? Ufiɣ-tt-id. Ad ɛnuɣ Ṭebriruc. D netta kan ara tt-yefrun. D netta kan ay yefrun tagnit yecban am ta. D netta i d aḥbib n lebda. D netta i yessnen lesrar-iw, i yeẓran talunǧat i izedɣen ul-iw. Ihi, tikkelt iɛeddan, yerna, ih, acḥal i yessen ad ihder i tlawin! Isefra-s d inzan yezzuzunen amuḍin. Lehdur-is ttarran ula d aẓru d aḥnin. Faqeɣ-as! Tikkelt iɛeddan, tikkelt iɛeddan, ih, amek i s-faqeɣ? Iseqsa-yi-d ɣef Lunǧa, nniɣ-as, tɛahd-iyi-d ula s Rebbi, d acu i d-mazal? Neggez-d, yenna-yak lemɛahda n Rebbi ur tesɛi ccwar zdat n tuzyint tusbiɣt n lecfar. Akken teẓriḍ, tamuɣli n urgaz ɣer tmeṭṭut ur ilaq ara ad tili d tamuɣli n ṣṣebyan ɣer yizzir uyefki. Ilaq ad tili d tamuɣli n yizem ɣer tsedda. La qqaren imenza, argaz icna d leɣna, ma d tameṭṭut i leḥnana. Nniɣ-as, ah bon? Awi, efk-it-id d asefru, awi-t-id d asefru. Iruḥ. Yenna-yi-d uɣal-d azekka. Ad lawan surfet-iyi ad ruḥeɣ. Anda-ken a wid yessefrun? Anda-ken a wid yessefrun? Anda-ken a wid yessefrun? Yessnen ad arun. Anda-ken a wid yessefrun? Anda-ken a wid yessefrun? Anda-ken a wid yessefrun? Yessnen ad arun. Ad s-tweḍbeɣ neɣ ala? Ha? Acu Ṭebriruc d amedyaz d uḥric? Imedyazen ur gganen ara. Ad d-qqaren, itran deg yiḍ fell-asen i d-ɣellin i tafrara d isefra, d iɛeqqayen. Yerna di nnif ulac tayri. Dɣa ak-iniɣ, ih, ulac nnif di tayri. Ṭebriruc! A Ṭebriruc, berka-k xuxuc, d manger ad nruḥ ad nḥuc. Ṭebriruc, ay ameḥruc. Tzemreḍ a slak i lewḥuc. Ṭebriruc! D anwa? D nekk! Anida-tt lamana-nni? Addaw tewwurt. Di ṭṭiq ad d-ittbin werfiq. Ẓriɣ ay aḥbib, di tizi n leḥris i nemyufa, si zik maca almi d ass-a. Ruḥ ula d nekk, di ddunit-ik ssarameɣ-ak abrid n liser. Ttmenniɣ-ak inegmi n zzan ɛlayen awḥid, d lǧehd n lqasḥ uswid, wa k-id-isemlal Rebbi d nnṣib-ik deg wass n lɛid. Ciao bello. Ass-agi ad tt-nefru. Ɛemdaɣ. Ɛemdaɣ ad uɣaleɣ d axelwi. Ad ttɛluluqeɣ ɣef tmezrinin. Ma tebɣiḍ err-iyi d aɣyul, nehṛ-iyi ɣer tmazirt-im. Mi txaqeḍ, ad uɣaleɣ d babbaɣayu amezzuzu n ɣuḍan-im. Ɛemdeɣ ad uɣaleɣ, ɛemdeɣ ad uɣaleɣ d abrubru. Am d-smuzzuɣ am urǧeǧǧin. Nekkin ad ttejmaɛeɣ luru, wiyaḍ ad ttmilitin. Tixri ad uɣaleɣ d zéro, number one n teqcicin. Tedda-d Lunǧa. Awi-d afus-im. Truḥ. Acimi? D acu ɛni akka i s-nniɣ? Ad k-yexdeɛ Rebbi a ṭṭefriruc. Ad k-yexdeɛ Rebbi a win yesɛan sin wudman. Nniɣ-as efk-iyi asefru, yefka-yi taḥerzet. Enfin, yefka-yi lpwaẓu, yenna-yi-d d taḥerzet. A Lunǧa, dayen ad k-yebbi uḥemmal. A Lunǧa, tewwi-yi lmuja. Ah, Lunǧa, fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Ah, Lunǧa, fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Lmuja tenher-iyi, nekk ur lliɣ d aɛewwam, yehlek wul iqerḥ-iyi, ɣef wallen yeɣli-d ṭṭlam. Lmuja tenher-iyi, nekk ur lliɣ d aɛewwam, yehlek wul iqerḥ-iyi, ɣef wallen yeɣli-d ṭṭlam. Ttxil-m kan sellek-iyi, teẓriḍ helkeɣ fell-am. Ah, a Lunǧa, fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Ah, a Lunǧa, fell-am tewwi lmuja. Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Mazal-iyi d nniya. Neɣ d tayri i s-ddreɣlen. Win i nwiɣ iḍelli d aḥbib n lebda, d netta ass-agi i yeṛwan fell-i taḍsa. Acu kan, argaz ur nesɛi nnif, awer t-id-yaf lexrif. Ṭebriruc, i nwiɣ d ameḥruc. Mlaleɣ-t-id iḍelli, yebda-d fell-i asmuzzuɣ, wihin, tihin, tihin. Nniɣ-as ḥbes din. Dɣa netta yeqqar d ibawen-iw i yettebban, nekk qqareɣ-as d ibawen-iw, netta yeqqar d ibawen-iw. Dɣa iṣubb ureqqas, yeɣli nnivu. Teḍra-yaɣ d igerdan imecṭaḥ n taddart. Fac, fac ukarabac, baba-k ad t-awin lḥerrac, ad t-kkaten s uqabac, ama yuɣal d aqelwac. Fac, fac ukarabac, baba-k ad t-awin lḥerrac, kkaten s uqabac, ma yuɣal d aqelwac. Fac, fac ukarabac, baba-k ad t-awin lḥerrac, ama yuɣal d aqelwac. Oy, oy, oy. Dɣa din. Dayen, entre nous, c'est fini. Akka i d Leqbayel, akka i d Leqbayel uqbel ad myussanen. D ṛṛeḥma Ṛebbi bu gar-asen. Azul a Miss Tmurt. Mselxir a yelli-s igenni. Amek i tettiliḍ? Acḥal ayagi mi telliḍ di Fransa? Ayen txuṣṣeḍ aql-i da. Siwa idrimen. N Bgayet neɣ n Tizi? Oy, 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 ma sleɣ kan akini yiwen n Bgayet neɣ n Tizi. Tafdent-iw ad tiffeg, ijenniwen-iw ad kkren, ccɛer-iw ad ickicciw, allen-iw ad ffɣent. Amek akka deg Bgayet kan Tizi Uzzu i yellan di tmurt n Leqbayel? Ur fhimeɣ ara nekki. Nɣan aytmaten-nsen d imuduren. Après qqaren nekni d Imaziɣen, d ilelliyen, Masinisa, Yugurten. Afreḥ a Buḥduri, afreḥ. Anida llan idammen-ik? Uqbel ad d-iniɣ aya, tagi ẓram amek i s-semman. Tagi semman-as tagmat. Anida llan idammen-ik, dinna i yella lhemm. Subḥan Allah! Subḥan Allah! Lunǧa. Lula-d deffir yillel am yiṭij. Tmager iṭij mi ara imager iṭij. D timest mi ara tettreqriq deg yirrij. Tetteddu-d ɣur-i. Tetteddu-d ɣur-i. D ifrax i s-d-iṭṭfen afus. Igenni yeṣfa am lemri, ɣef timmi terna lḥerqus. Agur, agur yettmeslay d yitri, a ccebḥen abrid ukerrus. A wi k-yuɣalen d abeḥri, ad ak-yekcem gar turin. Kul mi ara d-greḍ nnhati, ad d-gluḍ s nnesma n tudrin. Iḍ mi ara d-yeɣli, ad d-rsent tirusiwin. A wi yuɣalen d aman. A wi yuɣalen d aman akken yessi ad tidireḍ. Sxelqeɣ deg-m lxir yellan, ula deg nebdu ad teǧǧuǧugeḍ. Ahat a wizet lmerjan, mel-iyi axxam i tzedɣeḍ. A wi yuɣalen d times, akken deg-i ara terɣeḍ. Deg ujajiḥ ad d-greɣ tiferret, deg yigenni ad tettferfireḍ. Ah, a wi sɛan ciṭ n tebɣest, ad yelli ul-is ad tkecmeḍ. A wi yuɣalen d akal, a wi yuɣalen d akal, taggara ɣur-i ad d-tuɣaleḍ. Lekfen deg akken ḥerzeɣ d amellal, akken deg yiḍ ay tessedhuyeḍ. Ma yesteqsa-d fell-am lajal, ad s-iniɣ tessefruyeḍ. I wakken aya ad yeḍru, deɛɛuɣ di Rebbi kul ass. Nekk yid-k, nekk yid-k ad nerẓ asalu, ad nɛeddi akkin i tilas. A Rebbi, anef-as i waḍu, ad ihubb akk tiseḍwa-s. Abeḥri-nni ad iṣuḍ timest, timest-nni ad tt-sensen waman. Aman ad jemden i tagrest. Akal ad yuɣal s imawlan. Nekk yid-m, ar at laxert, ad nerzu am sin iman. Vous savez, din din, Din din, we went down the river. We went down the river, isem-is asif n Tayda. There we had a shelter, seddaw akken yiwet n ttejra. Abeḥri, tili, nessma n lebḥer. Taqecwilt n tbexsisin mebla lhedra. Nhedder, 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 nettqeṣṣir alammi nesker. Nuki-d nufa-d d tafrara. Then we felt so much better. Afrux i d-iɛeddan yid-neɣ yecna. I promised there. There I promised her my love forever. Ula d nettat akken ay d-nenna. We saw yiwen ufrux iferfer, nserreḥ-as i sin nettaḍsa. Then I took one nice little feather, uriɣ-as ciṭ isefra. My name is you. My name is you. A taɛeggunt fhem-iyi. A timura n fu, a taɛeẓẓugt sel-iyi. Nekk zgiɣ ad kem-ttarguɣ, a ti amo dans le vide. Ẓriɣ ay aɛeggun. What's up with you? Fiḥel ad d-tiniḍ a Xtun, anda teddiḍ ad dduɣ. Mačči akka ttwaliɣ akka! Ad ken-yessexdem Rebbi! Ad ken-yexzu Rebbi! Acku ay imqerqar! Kkiɣ-d syin abrid n tala, mmugreɣ-d zzin yecban Kamila. Kkiɣ-d syin abrid n tala, mmugreɣ-d zzin yecban Kamila. Tif akk tiqcicin sawalen-as Xuxa. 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 Ma ḍer wi isefrun ɣef teqbaylit, ma ḍer wi icennun ɣef sser n tudrin, ma ḍer wi isefrun ɣef teqbaylit, ma ḍer wi icennun ɣef sser n tudrin. Deg ass-n ar ass-a, deg ass-n ar ass-a ur ẓriɣ Lunǧa. Akka i truḥ d iceqfan, i tettegrurub deg icerfan, tamacahut n tayri-w, d tin i iḥemmel wul, i icedha lxaṭer. Ḥerrmen-aɣ ad nḥemmel di tmurt n lmut, yenɣan tayri bla tafrut, i d-yerran i tumert tafut. Acu kan, d acu i s-d-yeggran i umdan ma tekkseḍ-as aman, terniḍ-as tayri? Bnadem ma tekkseḍ-as awal, xas ḥseb-it ddaw wakal. Ihi cfiɣ am ass-a. Cfiɣ am ass-a. Cfiɣ am ass-a. Asmi ɣur cciṭan, asmi s-nniɣ, am kečč, am kemm, kečč, kečč, kemm, kečč. Asmi s-nniɣ, la valise. Ad tt-awiɣ d ilem, ad tt-id-rreɣ teččur d lwiz. Ad axenziz, oui. Ɛeddan 7 snin. Wellah ma iban-d ttren. Aseggas yettawi-d wayeḍ, nekki ddiɣ di zzedwa n leɣwayeḍ. Qabel awi-d wabel, greɣ-d i umsaḥ n ṭṭwabel. Tizya-w akk tercel, nekk asen-kkateɣ ṭṭbel. Muqleɣ akka, oh, asmekti. Acḥal i kerzen fell-i Irumyen. Imɛellmen, viens ici. Debout, assieds-toi, reviens demain, c'est pas toi. Xedmeɣ akka. Oh, métro daxel uderbuz. Oh, iwraɣen izeggaɣen icebḥanen, timɣarin, tiḥdayin, arrac, aḥabac, aɣammac. Ḍaǧiǧ. Xedmeɣ akka, nniɣ-as ayen i d-yewwi wass, yečča-t yiḍ dans des cabines téléphoniques, d asiwel ar tmurt. Le reste, le reste iruḥ d tibyirin, tikkelt d les bobos, tikkelt d les brobros, akked tlata yemdukal i Facebook. Ihi tura, tura leqrar-is d tuɣalin. Nekkini d wayen iruḥen. Win yesɛan lamana ad tiweḍ ɣer tmurt. Acu kan, acu kan bɣiɣ ad awen-d-iniɣ. Ih, tamaziɣt. Tamaziɣt di tmurt n Tmazɣa. Mačči dagi di les rez-de-chaussée n les bars à brou-brou. Ad nsecṭuḥ. Tikwal wellah ttimajiniɣ-d akka agraw di tmurt, yerna s nniya, wellah. Ttimajiniɣ-d akka agraw. Meɛtub, Aksil, Dihya, Ṭawes Ɛemruc, Si Muḥ U Muḥend, Muḥend U Yeḥya. Ccna, isefra, ṭṭbel yeḥma, aɣrum, tawacult, seksu ṣṣbeḥ leɛca, ternuḍ-as Lunǧa sufella. Ma d axeddim nesɛa akal. Ttuɣ yiwet n lḥaǧa. Ihi nekk ad uɣaleɣ, acu kan tella yiwet n lḥaǧa. Ɣur-wen, gar-aneɣ yella Facebook. Acu kan ẓriɣ yiwet n lḥaǧa. Ẓriɣ ad nemyarut akka aggur neɣ sin, ad nuɣal ad nemyettu. Ad nemyettu tamussni-nneɣ gar ifassen n wussan ara tetteftutus, alamma d ayen txenq-itt yiwwas n lmut, dɣa din. Ruḥ ay aɛrab a tafsut. Ihi, awal-iw aneggaru. Nekk uɣaleɣ. Azul a yul. D leɛwam n lxiq i ɛebbant tuyat-iw fell-ak. Xas tezdeɣ-ik tatut, nekk mazal xaqeɣ fell-ak akken txaq lqaɛa aman. Cedhaɣ rriḥa-k, ay ajeǧǧig amagraman. Jjmeɣ udem-ik, tamuɣli-k, afus-ik. Ih, afus-ik. Iḍelli kan, iḍelli kan d leɛca i yurga. Imi t-id-serseḍ ɣef tidist-iw, tenniḍ-iyi, amek ara s-semmiɣ? Tikwal qqareɣ-as, lemmer kan ad refdeɣ ixef-iw s igenni, ad medleɣ, ad d-ldiɣ iẓri-w. Dɣa din, ad d-teɣliḍ deg yigenni am lqaf. Imi ul-iw gar ifassen-ik kan i yesselqaf. Neɣ ad yi-d-tbeddeḍ ɣef umnar, ad yi-d-tessutreḍ irij, ad k-d-fkeɣ leɛmer. Din, ad yi-tawiḍ am teslit n unẓar. Anẓar, anẓar, ad tewwi nneɛma n uzrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad tewwi nneɛma n uzrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Ass-a ncebbeḥ i uɣenja, ad d-nezzi merra i tudrin, ad necnu mecci d kra tulawin s teɣratin. Ass-a ncebbeḥ i uɣenja, ad d-nezzi merra i tudrin, ad necnu mecci d kra tulawin s teɣratin. Ay anẓar, awi-d lehwa, ad swent akk tebḥirin. Ay anẓar, awi-d lehwa, ad swent akk tebḥirin. Kkreɣ ad mleɣ i tafrara, ad cetkiɣ i lebḥer. Iẓri-w yettmuǧ ɣef lemwaji, anida ara k-iwali. Ad yeqqim s idisan-ik alamma yefna leɛmer. Aman ttawin, ttarran. Lmuǧa ara d-yawḍen ad d-teḍs fell-i, ad tuɣal. Taneggarut, tessusef-iyi-d maḍi. Din, Tisnasɣalin-ik ɣur-i d awezɣi. Iruǧa ad d-taruḍ, ad d-tessiwleḍ. Ziɣ keččini tuɣaleḍ d wayeḍ. Ass-a, ass-a ul-iw dayen yerfa. Lḥubb-iw ɣur-k yeḥfa. Ugadeɣ, ugadeɣ asmi ara k-id-terr tewwurt, tamsalt ad tt-id-tafeḍ tekfa. Nekk d tarkent, d tamɣart kerfeɣ. Ihi ass-a, ihi ass-a kulci gar-aneɣ yekfa. Imi dayen, dayen, yefka-yi baba ad zewǧeɣ. Zweǧ. Aql-i ttaruɣ, ttaruɣ tiṭ tettru. Tura, ad k-d-azneɣ tabrat seg ugni n tala n teblaṭ, din anida i d-nemlal. Wiss ma tecfiḍ, ay itbir amellal, ass-n deg i d-nemlal. Tenniḍ-iyi kemm d itri n ṣṣbeḥ, nekk ɛuhdeɣ-k s ṣṣellaḥ. Cfiɣ a titbirt, cfiɣ. Tecfiḍ asmi nemyeḥmal deg ubrid n tala, di sin terkeb-aɣ tawla? Wellah cfiɣ a titbirt, cfiɣ. Tecfiḍ ay itbir, asmi nettaru tibratin, nettejmaɛ-itent seddaw tmedlin, neswa yis-sent tibḥirt n wul. Cfiɣ a titbirt, cfiɣ. Tecfiḍ ay itbir, asmi nemyeḥmal s tuffra, nesker s isefra. Di tallast nettwali tafukt. Oh, cfiɣ a titbirt, cfiɣ. Tecfiḍ ay itbir, asmi trefdeḍ tabalizt-ik, tettuḍ tuzyint-ik, tettuḍ-iyi, dayen tettuḍ. Ttuɣ a Lunǧa, ttuɣ. Teṭṭef-iyi lɣerba nettuɣ, a wi yeɣlin deg Rebbi-m yettru. Awal-iw aneggaru, awal-iw aneggaru ad ak-t-in-iniɣ. Am terṣaṣt yeflan ul-iw. Imi dayen, yefka-yi baba ad zewǧeɣ. D lawan ad ruḥeɣ, ad k-ǧǧeɣ. D wayeḍ, wissen anida ara mujeɣ. Ruḥ, ruḥ. Ay itri mel-i anda tettili, ay aggur ruḥ teǧǧ-iyi-d leɣrur. Ay itri mel-i anda tettili, ay aggur ruḥ teǧǧ-iyi-d leɣrur. Cerkeɣ-itt lemḥibba armi d ass-a, tufeg-iyi gar ifassen. Leḥḥuɣ teɛreq-iyi lǧerra, ɣef fell-i tnafa imeṭṭi-w yecba isaffen. Leḥḥuɣ teɛreq-iyi lǧerra, ɣef fell-i tnafa imeṭṭi-w yecba isaffen. Yenna-yas umeslub, serwent-d akk lxalat, teǧǧa-yi-d yemma. Bah, nekk ttaǧǧant akk teḥdayin imdukal-nsent, teǧǧa-yi Lunǧa. Et puis c'est tout. Oh. Eh, ça va. Yerna, awa, cwiṭ kan teqcict-nni. Awa, txuṣ. Non, non, non. Wellah ma tessnem akk ad tecḍeḥ. Mi ara tettlawaḥ. Mi ara tettlawaḥ. Rju. Semmumit. Mi ara tettlawaḥ. Bɣiɣ ad k-iniɣ amar ad tceṭṭeḥ. Ad d-yettru qaws uquzaḥ. Ah, ya d-nezza. Meɛna lukan teẓreḍ a winna. Talunǧat-iw, ad tesɛa yiwet n tammast am lmuja, Ad k-id-tettawi tettarra. Limer ad tt-teẓreḍ, ad tcehdeḍ, ad temmteḍ. Acu teǧǧa-yi donc? Non, non, non. Ur ma tsemma pačič. D akerci i tettcerric. Teḍra-yas am taɣaṭ mi ara tsett leḥcic. Tura d-kecmeɣ i teqqar, nekki meqqar I speak English. Tesderwic. Teǧǧa-yi. Teǧǧa kemm a taqcict. Teǧǧiḍ yiwen am nekk? Ha? D acu i yi-ixuṣṣen? Ha? Akka giɣ a yelli-s tmurt. Irden i yir tuɣmas, tiḥdayin i yir arrac. Ad nkemmel aqrib. Wellah ma tessnem même pas ad tkarisi. D askuṭṭuf i teskuṭṭuf. Wellah ar aql-i teḍra-yi am win yečča uzegḍu. Teqqes-iyi. Ay, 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 ay. Ur tessin ara ad tenher. Amar ad teṭṭef abula. Qqareɣ, a Sidi Ṛebbi kan i leɛnaya-k setreɣ. Tdewwex-iyi. Umeɛna daɣen i tallunǧat-iw, mi ara tessenduy, tesɛa yiwet n tfeqlujt, iɣis d asemmaḍ. Ad tt-tɛecqeḍ ma telliḍ d ablaḍ. Tesɛa daɣen kra n tḍebdacin. Awah, qlilit ar teqcicin, nudan-d akk tudrin, werǧin i n-tufi. Ur tessin ara. Wellah ma tessen ad tesseww takawkawt, aha. Ama ara tessen awal, am xerben akk leḥwal, tessexlaḍ kan leḥram d leḥlal. Ad tesseḥlulli. Meɛna, tesɛa yiwet n tfettust, d tajeǧǧigt deg yiger. Limer ad ddmeḍ ɣer-s amger, ad beddeɣ nekk s lqad ay yessenger. Ha, tirrugza. Awah. Wellah ar d-iniɣ. Ur tettẓumma ara. Mačči, ur tettlaẓ ara. D asif ur testaf ara. Ad tettfiliti. Acu? Acu tallunǧat-iw? Ala di ccher n Remḍan i tettnecraḥ. Llant tikwal d timɛayin, alamma yuli-d ṣṣbeḥ. Ad thedder, ad thedder, ad thedder, alamma dayen tebbeḥbeḥ. Ad tesbeḥbeḥ-iyi. Axeṣṣar di tafekka. Tigi mi ara d-tekker nettat. Facebook. Ad tessalay akken yiwen lḥiḍ, werǧin ifuk. Mi s-nniɣ iyya ad nxuc, tin ruḥ inɛel buk. Like-iyi. Ur tettṣeḍḥa ara. Llant tikwal ama aɣ-d-ɛerḍen akarcit n tmeɣra, ad tessutur ddexxan cemma, ur d-tecliɛ ara. Acu daɣen ḥeṣleɣ deg-s? Akka di les soirées, s-d-yini yiwen awal. Qqareɣ-as deg allaɣ-is tesɛa amawal. Ad s-d-tiniḍ qessam, ad ak-d-awi fell-as awal. Ad cultiver. Oh, yo, yo. Acu daɣen lɛar yella yiwen yugar ma t-id-mmektiɣ. Nniɣ-as ma teǧǧa-yi. Teẓram d acu? Tesxerxur. Remontada. Wellah, ar ass-a yeqqel am lbabur. Ad tzehher. Ad tzehher am umutur. Aḥeqq Rebbi. Acu kan? Awa, talunǧat-iw weḥd-s. Acu kan, ar wusu i d-tettawi ssḥur. Ar wusu i d-tettawi ssḥur, teẓra ḥemmleɣ seksu mi ara yettfur, mi ara t-leqḍeɣ deg ifassen-is am zzerẓur. Ad teɛceq deg-i. Imir-nni. Acu daɣen? Akken yernu ur ǧǧiɣ ara. Ih, ad d-iniɣ. Cummu. Akken yernu ur tt-ǧǧiɣ ara. Akken yernu ur tt-ǧǧiɣ ara. Ih, enfin, mačči d ccemma i tettcummu, d felgu. La. Ad yiwen akken umeksa i s-isḥefḍen, ad tuɣal dayen tura wellah ar teṭṭenṭen. D acu taḥnunuct-iw? Mi ara ɛerqent tɣeṭṭen-iw neɣ ad dégoûtiɣ i ddin lqessam-iw, ur yi-tettixir ara. D taḥlilt! Non, ur tettkeyyif ara. Ur tettkeyyif ara. Cira! Acimi? Ur tt-ufat ara. Ilaq welha terni ula d tinna. Zeɛma bac ay teḥcuǧ, tenna-yi-d telha isefra. Tesferfer-iyi. Tura ad awen-d-iniɣ yiwet n lbaḍna. Ur tḥekkum ara? Ihi ma la tallunǧat-iw, tallunǧat-iw fell-i ur tetteffer ara. Fell-as i ttaruɣ isefra. Ḥemmleɣ-tt, ḥemmleɣ-tt am tafrara. Yerna ur tegzist ara! Ad uɣaleɣ tura ar tmurt neɣ ur ttuɣaleɣ ara? Yiwen ubrid kan i yellan. Ayen i d-nniɣ ad yeḍru. Acu-t wagi? Wagi d drapeau-nwen, ǧǧiɣ-awen-t-id. Yemma tḥemmel le jus n Fransa. Tikkelt iɛeddan wwiɣ-as, sleɣleɣ, wwiɣ-tt i yimeddukal. Tenna-yak, ẓriɣ amek timɣarin ḥemmlent ad slutufent ukkit. Teɣli-d fell-as tellit, teɛreḍ-it. Wteɣ nneḥ, ufiɣ-tt nettat d baba ɣer ṭṭabla. Yeɛjeb-am le jus-nni, tenna-k le jus-agi n Fransa, a mmi acek-it. Dayen, taluft tefra. Dɣa nniɣ-as, dayen, uɣaleɣ-d, qabel ad uɣaleɣ, a yemma azul, d acu teḥwaǧeḍ ad d-awiɣ? D taṣabunt, ur ẓriɣ ara, ḥemmlent tiṣabunin. Tameḥramt tenna-k ala a mmi, tenna-k tella yiwet n lḥaǧa kan ay tt-id-awiɣ. Awi-yi-d kan yiwet n le jus-nni n Fransa, ttafeɣ ɣer-s. Ah! Acḥal i ḥemmleɣ! Ass-nni baba-k il a été gentil. Ad s-tt-awiɣ. Hop. L'ambassade, daɣen iɣab. Ṣbaḥ lxir a lkanun. Ṣbaḥ lxir a lkanun i neǧǧa yensa weḥd-s. Timucuha i tesliḍ leqrun, ceɛlent deg-k times. Ass-a tegriḍ i useḥmu n wallun. Ih, ṭṭes a mmi, ṭṭes. Msa lxir, azul fell-awen. Tiḥdayin am arrac yettawin abrid d asawen i wakken ad leqḍen aḥbac. Xedmet Rebbi ad yi-iɛiwen, timlilit yid-wen ma nɛac. Ṣbaḥ lxir ay imeksawen. Ṣbaḥ lxir ay imeksawen yettekkaren zik ad d-rren azal. Siwa ccdeq n uɣrum di lǧib-nwen, yerna tefkam-as lḥeqq-is i lmal. Ssarameɣ a wi ddan yid-wen ad d-yekkes ɣas d aɛeqqa-nni n tizwal. Axir fell-akent. Ṣbaḥ lxir fell-akent, a tid yeddren i twaɣit, i iṣebbren i uɛebbi d tɛekkemt, i yettmeslayen s teqbaylit. Aha wi yufan yiwet gar-akent ad tt-yawi, ad teddu d tislit. Ad tt-yawi, ad teddu d tislit. Ṣbaḥ lxir a tamuḍint. Ṣbaḥ lxir a tamuḍint. I kemm, amek i tettiliḍ? Aha dayen ttxil-m ur ttili d tuḥzint, akken fell-am ur yettiɣzif yiḍ. Ssarameɣ lexbar ad d-yawḍen tameddit, ad d-yini dayen teḥliḍ, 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 teḥliḍ. Ṣbaḥ lxir a taqcict. Ṣbaḥ lxir a taqcict, a tin i d-mlaleɣ ferḥeɣ. Xas deg ufus-im tebbiḍ tunṭict, nekk d allen-im i ḥemmleɣ. Ah, a wi kem-yufan, ah, a wi kem-yufan d taḥcict. Deg ufus-iw, deg ufus-iw ad kem-sleqmeɣ. Ṣbaḥ lxir a yessetma. Ṣbaḥ lxir a yessetma, a tid ttawiɣ gar wallen-iw. Ṣbaḥ lxir a yemma, a tin ttawiɣ gar wallen-iw. Ahat tura tewwi-kem lwehma. Ahat tura tewwi-kem lwehma, teqqareḍ asemma d wayi d mmi. Ur telli tebrat, ur d-ssawaleɣ, ur d-sseqsayeɣ ɣef tezmert-nni. Axir a baba. Ṣbaḥ lxir a baba. I kečč amek i tettiliḍ? Ahat tafekka-k dayen tehda. Ahat tafekka-k dayen tehda, d ccetwa yenɣa-k usemmiḍ. Ini-d, ayweq ara nṣubb ɣer Welma? Ad naɣ abrid win tebɣiḍ. Yessetma. Ṣbaḥ lxir a yessetma, a tid ttawiɣ gar wallen-iw. Xas akka ur d-ɣareɣ ara, ẓriɣ mačči d lḥeqq-iw. Ḥemmleɣ-kent tis tlata. Xas d Ǧamila i d tamaẓuẓt-iw. D Ǧamila i d tamaẓuẓt-iw. Ṣbaḥ lxir ay aytma. Ṣbaḥ lxir ay aytma, ssarameɣ-awen ad tɛemrem axxam. Ttḥadaret kan ɣef ccetla. Ur tettut s ansi d-tekkam. Tiḥninem ciṭ ɣer yessetma. Teldim-as tiṭ-is i umeẓyan. Tiṭ-is i umeẓyan. Taddart-iw. Ṣbaḥ lxir a taddart-iw. Ṣbaḥ lxir a taddart-iw, a tin iqublen ṣṣellaḥ. Axxam-nni deg i d-telli tiṭ-iw. Axxam-nni deg i d-telli tiṭ-iw, tura dayen raben-as lelwaḥ. Dɣa giɣ-as lǧennet deg wul-iw, zziɣ-as s uxelxal n ddaḥ. Ah! Idrimen! Ṣbaḥ lxir ay idrimen! Ṣbaḥ lxir ay idrimen, d kunwi i yerwin talsa. Acḥal n yexxamen i tesdermem? Acḥal n yexxamen i tesdermem? Fell-asen terwam taḍsa. Ddɣel, ddɣel nesɛa-t deg idammen, ar tegmat teɛreq-aɣ tansa. Ṣbaḥ lxir a Lpari. Ṣbaḥ lxir a Lpari, ɣef kemm i iqeccben temẓi. Igenni-m ur yesɛi kri, ur yecbiḥ am igenni-w. Ziɣ udem-im, ziɣ udem-im d uzzal ḥesri. Nekk umneɣ fkiɣ-am ul-iw. Nekk umneɣ fkiɣ-am ul-iw. Ṣbaḥ lxir ay Irumyen. Ṣbaḥ lxir ay Irumyen, a wid yettaḍsan fell-i. Asmi d-ruḥeɣ, asmi d-ruḥeɣ ɣileɣ d keyyef, ad d-yecrureq yiṭij-nni. Ass-a, teḍra yid-i am win yettrajun ad reḍben yinyen, ad yeǧǧuǧǧeg lmelḥ-nni. Ṣbaḥ lxir ay adfel. Ṣbaḥ lxir ay adfel, xas akka ixuṣṣ-ik wedrar. Di lkanun times tecɛel, iḥlawit tirga n furar. Dayen, leɛqel-iw yeffeɣ-it leɛqel. Seḥmu ṭṭbel. Yebda urar. talast.